Amser maith yn ôl, roedd merch fach oedd bob amser yn gwisgo clogyn coch. Roedd hi felly'n cael ei galw'n Hugan Fach Goch. Un diwrnod, roedd nain Hugan Fach Goch yn sâl. Gofynnodd mam Hugan Fach Goch iddi hi fynd i weld nain, i roi cacen a ffrwythau iddi hi. Roedd Nain yn byw mewn bwthyn bach yng nghanol y goedwig. Rhaid i ti aros ar y llwybr bob amser, meddai Mam. Tyrd adre wedyn. Mae llawer o anifeiliaid peryglus yn y goedwig, paid â siarad efo neb. Ond, anghofiodd Hugan Fach Goch am eiriau ei mam. Crwydrodd i ganol y coed, a dechreuodd gasglu blodau del i Nain. Yn sydyn, clywodd hi lais cras yn siarad efo hi. Y blaidd cas oedd o. I le rwyt ti'n mynd, Hugan Fach Goch? Dwi'n mynd i weld Nain. Mae hi'n sâl yn ei gwely. Mae gen i fwyd a blodau del iddi. Da iawn ti. Wel, os ei di ar y llwybr arall, mi wnei di gyrraedd yn llawer cyflymach. O, O, diolch yn fawr iawn. Mi a i'r ffordd yna felly. Ond roedd y blaidd drwg wedi chwarae tric ar hugan fach goch. Roedd o wedi dangos llwybr hir iawn iddi hi. Felly, Cymerodd Hugan Fach Goch lawer o amser i gyrraedd bwthyn Nain. Rhedodd y blaidd y ffordd gywir, a'i wynt yn ei ddwrn. Cyrhaeddodd y bwthyn cyn Hugan Fach Goch. Curodd y blaidd ar y drws. Cnoc, cnoc, cnoc. Roedd Nain yn y gwely. Pwy sy 'na? gofynnodd. Fi, Hugan Fach Goch, meddai'r blaidd mewn llais uchel. Tyrd i mewn, cariad bach, meddai Nain. Yna neidiodd y blaidd ar ben Nain, a rhoiodd hi yn y cwpwrdd. Cyn hir, cyrhaeddodd Hugan Fach Goch. Roedd y blaidd yn eistedd yn y gwely yn gwisgo dillad a sbectol Nain. Edrychodd Hugan Fach Goch yn syn ar Nain. Roedd hi'n edrych yn wahanol iawn. O, Nain, mae'ch clustiau chi mor fawr, meddai Hugan Fach Goch. I fi gael clywed bob gair, atebodd y blaidd. Mae'ch llygaid chi'n fawr iawn hefyd. I fi gael dy weld di'n iawn, atebodd y blaidd. Ac o, nain, beth sydd wedi digwydd i'ch ceg chi? Mae'n fawr iawn, iawn. I fi gael dy fwyta di i gyd, atebodd y blaidd, gan neidio allan o'r gwely a rhedeg ar ôl hugan fach goch. Diolch byth. Roedd dau goedwigwr y tu allan. Clywon nhw sŵn ofnadwy yn dod o'r bwthyn, ac aethon nhw i weld be oedd yn bod. Pan welon nhw'r blaidd, saethon nhw'r blaidd yn farw. Wedyn, agoron nhw'r cwpwrdd dillad i achub Nain. Roedd Hugan Fach Goch a Nain yn hapus iawn i weld ei gilydd eto. Wnaeth Hugan Fach Goch ddim mentro i'r goedwig ar ei phen ei hun eto.